Televidente, bon nochi y bon bini den otro den otro programa di Cadena Invisibel. Y den programa Cadena Invisibel mi ta hunto cu señor Steven Cecilia. Steven, bon nochi. Bon nochi, Arthur. Con ta? Bo cla pa Dia Rincon? Dia di Rincon ta un dia excepcional y manera nos a papia un par di siman caba cu ta na su lugar pa nos investiga. Manera nos a bisa siman pasá ku énfasis pa hasi un investigashon kiko ta biba bou di e pueblo di Rincon pa nos saka afó kon hinter e e parti di Rincon e ta a originá, kon la desaroyá i kiko nos por mira bèk den e poblashon di Rincon. I mi ta kere ku esei ta muchu mas interesante pa investigá ku e kosnan superfisial ku tin ku nos ta mira i ku nos ta kere ku esei ta hopi importante pone den e kuadro di pasado di sklabitut. I kaminda mi a tres dilanti ku Rincon ta tin e nòmber Slavendorp. E pueblo di esklabo. I asta asta defunto pastor Noya a hasi un investigashon a bisa ku Santa Marta e pueblo Santa Marta no ta ainan tin restonan di di kasnan di e katibu djes banda di pariba di Mangasina di Rei. Santa Marta no, San... Santa Maria. Santa Maria. Ok, Santa Maria. Anto tin restonan ku ta tin un poblashon di esklabo einan. No ta pari San pari Magasin Rei ta paboi Magasin Rei Noord. Subi mo bai ariba bai baha. Bon, esei ta e parti di nos di playa ki no tin orientashon den e bario di Rincon. Ni di nomber, ni di lugar. Ni di nomber, ni di lugar. Pues bo ta bira ta p'esei mester bin un investigashon pa e kosnan ta korekto. Si, tin, tin, bèrdat tin, tin ta ta un lugar ku ku probablemente ta tin hopi aktividat einan. Si, ta tin. Mas abou tin un pos tur ei banda nan tur. Prome ke subi ta tin un pos. Dese ta ni ta ami so ami ta kere ku no ta einan so parti pabou tambe. Ta unda ta parti pabou den Rincon? Parti pabou mas o menos den buurt di Cabes di Paramira nan mas o menos. Tambe tin to bai sai tambe bai te na dos pos. Despues bo subi pai patras, bo ta mira un bochi piedra, bochi piedra. E bochi piedra nan ta pone jo, ma e bochi piedra nan ta casa ta cai den otro, por ehemplo. Pues ei banda, banda di Paramira, tabata asina, un iglesia, un di e prome iglesia Sí, sí. di catoliconan. Sí. Bo si bo wak ya Rincon tin un forma hopi central caminda bo ta pone misa tanto rond di dje bo ta mira e pueblecito ta forma rondó. Asina leu ta ku bo parti Rincon den famia. Sí. Den famia dus si bo kue parti zuid ku mi konosé bon ta famia Puriey bai meskla ku Finis bai pabou despues meskla ku Piar. Nan ta bai, nan ta kue nasa puente afó, lora bai te laga bisa un tiki seka Karpata asina. I e e fam piar ei, bo tin na Rincon piar ku dei? Sí, piar ku dei, piar ku sin dei. Piart. Tin, tin, mi no mi sa, mi por bisa bo, pero ta parse straño si ku nan tin relashon entre shon ku katibu. Pero piarnan tabata komersiante. Pero ya ta komersiante, enton no, hopi, hopi straño ta, so toevallig mi a lesa un koi di General Piar ku ta Carlos Manuel. Sí, Manuel Piar ta ta mitá mitá. Ke mi bisa e tin desendiente di africano den dje. Mi no sa kon precies ta ku hinká den otro pero pa su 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 lucha pa abolí sklabitut nan a bisa ke ta ke el a traishoná Simon. Simon, pero ta bera, entonces nan mester a cuminsa rehabilite bek. Si. Pero e pregunta cu a hunga rol un tempo na Boneiru tabata cu Piar lo a nace na Boneiru. Probablemente Piar lo a tin un familia lid cu ta na Boneiru, si. Si, pero e no a nace na Boneiru. No a nace na Boneiru. Pasobra ta proba pues e pensamento. Ku Piar lo a nase na Boneiru no ta korekto. Pero awor nos no por nos no por pruebe mas pasobra hopi kos a bai pèrdí durante di durante di 30 di mei. Sí, tin kos ora kima bèrdat. I ya, e ora su su fecha di nasementu i su kosnan inskribí. Di unda ku ken ta tuma su tata. No ta ei mas. Pero esei ta ménos ménos di bai buska riba eseinan, pero laga nos keda kiko Rincon ta nifiká. Mi ta kere ku e aña aki Rincon ta selebrá en grande dia di Rincon, pero mi ta kere ku e sistema tradishonal ei di selebrashon ei ku yen yen di aktividat i festividat lo yega lo bai kue un otro rumbo den e otro añanan ku ta bini ku lo bai mas den profundidat. Tin tin deseo ta ta kana rònt si ku ta ku ke bai profundidat. Hopi biaha tin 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 ku parti kos na na den dos laga bisa asina. Loke ta ta pasa ku kantamentu, ku baliamentu, ku selebrashon ta un parti nan bisa na holandes cultuuruiting, ekspreshon di kultura. Ya, esei no ta kultura, esei ta ekspreshon di kultura. Kultura ta bai mas dip. Ta bai di unda, pakiko bo ta stalko, pakiko bo ta pensa asina, pakiko bo ta anda asina. Anto esei ta esei ta e parti ku bo tin ora bo tin bai studia bisa ta di unda e ta bin. Dikon nos ta pensa di tal manera. Anto e ora bo ta yega bo ta yega na na kon un pueblo a forma anto ei nos ta yega atraves un trepa na un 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 punto straño ku Den Rincon hopi mezcla di indjan cu ta bisa hende di Africa ya hopi mezcla di blanco cu indjan cu hende di Africa bo ta puntra mes ta kico a pasa precies aina bo tin cu puntra mes kico a pasa precies. Awor dicon na Rincon tin hopi fam frances? Si, Ignace, Pourier. Beaumont. Beaumont, Marsera. Uhum, ta dikon? Mi sa, ta esei ta mi, ta dor esei mes mi ta bin ke, ke, ke loke mi a bisa wor ati. Eden, anto mi a komprendé ku nan a sali for di Santo Domingo. Santo Domingo, Haiti, di islanan riba tambe, di kima, Martinique, Guadeloupe, Sint Vincent, Sint Maarten. Anto nan a bin Nan a bin establesé na Boneiru. Sí. Mi tin un ponensia ku mi ta studiando ku mi no ainda mi no por keda kla pa proba ku ta asina ku maskarada por ehèmpel na Boneiru a bini ku e personanan aki ku ta hugenoten di Fransia ku nan a bin Boneiru i nan a trese maskarada Boneiru i ku maskarada na Boneiru a nase den Washington Park. Arthur, mi ta mi ta korta bo, so mi kuma ta kue ke profe, mi ta na Dominica. Si. Na Dominica mi a mira un kos meskos ku maskarada di Boneiru. Na Jamaica tambe mesun kos, de Junkanoo. Si, mi a bisa Dominica ku baka ku a pasa mi di kon kon bo ta keda bo ta keda hopi asombrá di loke di mira algo ku bo ta rekonosé di den bo mes kultura, di bo mes e ta hopi oke ta hopi straño. Ok. Esei ta hopi importante tambe den kuadro di slavernij verleden, di pasado di slavitut ku te awe tin influensia den nos komunidat i spesial den komunidat di Rincon pa nos wak e parti di e riba nivel mikro ku si nos sali for e parti mikro ei nos por wak kon la plama riba henter Boneiru i ku e ta un ku nos ta bisa un cultuuruiting. Expresión cultura. Wade bo ta bisa. No, pero di berdad si bo koe un simadan, simadan ta un un ofrenda na na nan bisa Papa Dios pasobra kosecha bai bon. Sí. Remailo. Re my Lord. Sí. Awor di ki ki ta nifiká Re my Lord? Di ta di unda pa. Di unda la bin? Kon ki kon ta? Wak pasobra. Pasobra mi a komprendé ku e palabra Re my Lord ta nifiká den idioma afrikano kunuku. Por ta bon, por ta bon. Pero ta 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 kantiki kunuku tabata bin bin na Awor kas. si si Re my Lord ta bini di Afrika, anto e ora ta nifiká ku na Afrika tambe tabata tin gradisimentu Tambe tin na gradisimentu. nan Dios. Sí. Wak e e e e e uiting, e e ekspreshon por varia. Pero e ba idea básiko tin te maka ku di unda e di unda nos ta bin. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. E ta meskla, e ta wòrdu influenshá. Sea di esun di parti ku esun hende ta indiana ta aki of e tin ora tambe kos di di Europa tambe den e e esun afrikano. Anto ainan bo ta bo ta haya un meskla ku ta bira di Boneiru. Awor dikon na Boneiru nos tin Remailo ku Simadan i na Kòrsou tin Seú? Sí, anto ya e ta zona otro tambe. Ya, mi por bisa bo, mi sa dikon pidi ta, so mi wak yo lebe. Pero na Boneiru sí mi sa ku ku tin te maka kon simplemente selebrashon, yamamentu, ofrenda e ta un sort di tradishon pa yama kos, pa pidi danki, pa San Juan, San Pedro ta pa yama awaseru. Pa yama awaseru pa despues di ei kuminsá koba planta. Ah, anto kaba bo a yaba ku simadan ku sa. Ok. Ah, bari, bari. Ta pa, pa bari ta pa pu nan tur kantatinnan pa ki yama baha tenshon for den for den samenleving. Den komunidat. Kanta bo un tiki pa bo sa Pero, abusa. pero den den maskarada ta bo ta e banderitas. Banderin, bo ta e E soort di banderitas sí, nan sí, ku sí, ki ku sí. Amor skondí ta tempu pèrdí. Sí. Tin hopi banderita pero t'esei esei mi gusta Sí, mas sí, tantu sí. amor amor skondí ta tempu pèrdí. Sí. Pero den kantikanan ku ta te awe den nos ekspreshon kultura tin ta maka ku konan ka pasa. Anto konan ku nos un sa rin tin tin chali maduro mester bira ta un situashon masha mahos mes. Sopi bulador ta un ku ta un parti ku nos no ke mira di pero no ta kant'é. I esun tambe na Caracao. Subiste sero bahaste en Caracao topa shon Caitan ku saki kuero na su man. Sí. Tur e kosnan ei ta nifiká ku tin algu di nos komunidat ku ta hopi importante i si nos ta onesto ku nos mes e tipo di kanshonnan ei nos ta topa nan na Rincon. Sí, sí. Si subi na ese sero baha na Caracao ta den Washington Park. Sí, no tin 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 kantika ku nan ta ke kanta mas, ma anto mi nan a saka nan ultimo ei pero e kantika nan ta ke kanta nan. Anto si bo punta ta ora nan ta fuma den bo remi ke drumi anochi, roi tuna, roi kiko, ta masha ta mucho mas como se expresiva mente pone bo tur hende bisa ku den bo remi ke drumi anochi nan sa epa kantika di onbeschoft. Si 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 si. Pero e kantika nan ta kanta nan. Kaminda ku ta bisa den pariba tin Repadiki. Kiko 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 ke men repadiki? Ami sa bo ta oca kada. Oh tin kantika bunita tambe no? Bonasera mon ami. Si e ainan ta. Sali ma sali bai tal tal kaminda. Ainan bo ta haña e palabra franses. Si. Bon ami. Si. Bonasera. Bonasera. Pero e e tipo di kosnan ei ta ta pidi un investigashon mas profundo i e profundidat ei nos di un manera of otro mester bini sèn di e di e di e parti di ku Hulanda buta pa hasi investigashon pa buska un universidat ku sientifikonan pa hasi e tipo di investigashonnan aki ku hendenan ku no tin afinidat ku Boneiru pa hasié na un manera objetivo ku ayudo di e pueblo di Rincon. Pues no ku no ku Arthur Sealy, pero ku hendenan ku sa kon e kos ta. Kon pa strukturá i kon inke manera bon neutro. Sí. E kos ta hopi importante. Pero. Sa ki kon mi a luida bisa bo? Sa eigenlijk tin tin e ambiente ku hende ta biba den dje ta kambia idioma. Si ta tempu di ku nos ta ta nabegá ku barka i bela, bo ta taya hopi ingles den e papiamentu, bo ta taya hopi términonan di nabegamentu den papiamentu. Awor ke lo bira total, bo ta mira ta besei bo ta haya hopi, bo ta mira eigenlijk ta un kambio ta, si bo oki mucha ta papia nan bisa bo nan ta papia ku un término di kuanti computer ku bo Bo no ta comprende. Pero tin papiando di barki bela tambe tin cantiga cu ta bisa Isabela, Isabela, Isabela bo bay. Ki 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 ke coy ta nifica? E ta nifica mi ta kere ke tin un nificacion mas profundo. Isabela bo bay. Esai ta un bia tambe. Ta ta kita way by side, the getaway to south. Sí, pero tin bia tambe bisa tende aki den den discusion, den problema domestico tambe tende aki bisa bo bela bo bai pe djaki, kue bo corotonan bo bai. Cuida move. Sí, e palabra coroto, kiko ta coroto? Ta e tipo di cos ta di unda nan ta bini. Bon, pero Steven. Nos tin un video ku ta bai pasobra hopi bia nos a pasa papia di kos ei tambe tokante e muchanan. Den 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 tempu di sklabitut tambe tabata tin mucha, hendenan ta tin yu. E tabata tin tambe muchanan ku a bini for di Afrika komo katibu pa bende nan. Anto bo plan. Esei ta un di e kosnan ku a pasa na Boneiru, no? Hopi hopi hende yòn Ta bin fi Africa, nan sa tuco di Africa, nan a yanda un lugar nobo, ban forma nobo. Ya, esei, pero laga nos wak video. Laga nos wak e video di e muchanan. Dit is Paramaribo, de hoofdstad van Suriname. Suriname en Nederland hebben een eeuwenoude band. Suriname was ooit een kolonie van Nederland. In de 17e eeuw hebben Nederlanders het veroverd, ingepikt en waren ze er tot halverwege vorige eeuw de baas. Ik ben blij dat wij niet meer zo leven. Ik vind het erg, want gewoon komt iemand op een dag je vrijheid van je nemen. Het is toch niet leuk? Ik weet het. Iedereen moet weten wat er was gebeurd en respecteren. De slavernij begint in de 17e eeuw. Het is een tijd waarin landen in Europa de rest van de wereld steeds meer gaan ontdekken. En waar ze komen, nemen ze de boel over en worden er de baas. Koloniën, zo noemen ze die ingepikte landen. Nederlanders doen dat eerst in het oosten, bij wat nu Indonesië heet. Daar laten ze mensen die er leven als slaaf voor hen werken, in havens, op het land, in mijnen of gewoon in huis. En Nederlanders gaan ook naar het westen. In Noord- en Zuid-Amerika wordt land ingenomen. Daar willen ze plantages maken. Grote stukken land waarop onder andere katoen, suiker en koffie verbouwd kon worden. Allemaal spullen die ze voor veel geld kunnen verkopen in Europa. Maar ze hebben mensen nodig om dat zware werk te doen. Die vinden ze in West-Afrika. Portugezen en Spanjaarden zijn er al en de Nederlanders gaan er ook naartoe. Ze veroveren er onder meer deze plek in Ghana, Fort Elmina. Vooral vanuit dit fort worden heel veel Afrikaanse mannen, vrouwen en kinderen verhandeld. Ze zijn gevangen genomen en tot slaaf gemaakt. Ze zijn handelswaar voor de Nederlanders. Ze moeten mee om op de plantages te gaan werken. In schepen worden ze vastgeketend en zitten ze in een donkere ruimte op elkaar gepakt met weinig eten en drinken. De overtocht duurt maanden en veel van hen worden ziek. Eén op de acht mensen aan boord overleeft de reis niet. Tijdens de slavernij zijn er op die manier 600.000 tot slaaf gemaakte mensen uit Afrika naar de andere kant van de oceaan verscheept door de Nederlanders. Een groot deel van hen naar Suriname. Dus op deze trap kwamen de tot slaaf gemaakte mensen Suriname binnen? Ja, dit is de stenen trap. Voor zwarte mensen een heel belangrijke plek. Hier hebben heel veel Voeten, benen overheen gelopen. Na weken op zee te hebben Na gezeten. weken op zee te zijn geweest. Er zaten kinderen bij, niet veel, maar er waren kinderen bij. Ja, wat gebeurde er met kinderen als ze hier aan land kwamen? In de eerste plaats werd je een beetje bijgevoed, want je zag er vreselijk uit om vervolgens geveild te worden. Verkocht te worden? Verkocht te worden, ja. Als het betaald werd of afspraken werden gemaakt, werd je gebrandmerkt, een stempel. Werd in je huid gebrand? In je huid gebrand. Sommigen, ja, die bleven in Paramaribo. Maar de meesten die gingen dus mee naar de plantage. Aki nan bo ta wak Steven ku muchanan tambe a bini hopi biaha den nos narativo tokante sklabitut nos ta papia di mucha. Nos ta papia solamente di e sistema. E hende no ta haña e lugá ku e mester. I aki nos ta papia di slaafgemaakten. Mi a komprondé ku no di mag usa e palabra ei mas. Di ki bo tin yam'é mi sa? Ah, mi no sa ki bo tin ku yam'é. Ni nazata bo mag bisa. Bo tin bisa nazata, pero nos mester papia di e hende den e sistema di sklabitut. Kaminda ke mucha, kaminda ke e alumno ta bisa ta komportá, wen ta yega kita bo libertat bai ku kon ta leuk tòg? Anto nos no ta papia di esei, nos ta papia solamente kon kon a kastigá e katibunan, kon a bati nan, kon a kita nan kultura for di nan, kon nan ta keda idioma i eseinan nos ta papia. Pero si bo yega, nan ta kuinsa na bende bo, nan ta na bo kuminda pa bo bira un tiki gordo, nan ta stempel bo. Kimendi bo ta haña un e e e persona ei no ta nada, e ta manera un kon ta bisa un krio di bestia ku bo ta stempel, un kabritu bo ta stempel te ainda ora ku bo kasa e tempu ya nan ta bisa la bai stampu kueru. Ta un ta un ekspreshon di defuntu Reini Trinidad ku stampu kueru ta nifiká sea un matrimonio. Pues e e esei ta hopi importante pa bini dilanti tambe Steven. Wak tin dos kos ta pasa. Si ten hopi hende nan ta lubida Esei mi e kuenti tene mi bo mag yama tot slaaf gemaakt bo yama bo si pa mi bo mag denominá tur kos pasobra bo ta hasié mas skerpi. Bo ta bota hende de ora e proseso di ser konsiente ta ta kuminsá mas mihó. Si bo kere papia di situashon anto de hende bo mag bisa kiko sa kua pero e situashon ta tur sort di Sorry pa la porkeria ta pasa den. Ya. Anto einanan bo mag mester por bisa gewoon kon e kon yama. Sí. I bo ta haña, Steven, ku si nos papia di e personanan ku a bini, nos nos no tin potret di nan. Nos no sa kon ki tipo di hende nan tabata, kiko nan tabata, nan largura, kon nan Kon kon nan kurpa tabata, hendenan ku brasa grueso, di unda nan tabata bini di Afrika, ki ki tipo di kabei nan tabatin, kon nan tabatin, nan tabatin pia harko òf nan tabatin pia stret òf e e muchanan nan tabatin barika barika grandi, kon kon nan tabata, kon nan a pasa, kuantu aña nan tabata tin, e tipo di kosnan ei ta muchu muchu mas importante pa nos sa Pa ora ku nos ta papia di nos ta nazaat di hende nei. Lo lo mi ke sa si no mi ta papia ya mi ta desendiente di di hendenan ku tabata sklabisá. Lo mi ke sa ken tabata di parti di mi mama, ken tabata hende nei, ta hendenan ku a bini for di Afrika òf ta di unda nan a bini, ki tipo di hendenan ta ta, hendenan di kua parti di Afrika, hendenan greso, hendenan sumiso, Hendenan ku a lanta den e sistema ku ta asina nos ta, ku nan a lanta ku un kompleho i ku nan no a a bringa pa pa drecha nan situashon. Esei mi ke sa, mi no ta interesá. Òf kiko hasi nan si nan sa. Sí, mi no ta interesá pa pa usa palabranan ya pasado di sklabitut, kolonalismo, rasismo, diskriminashon. Ta bèrdat. papia di rasismo i diskriminashon, kon e persona a sinti kiko ta rasismo, kiko ta diskriminashon? Esei mi ke sa. I e mucha ku no por a bai skol, ku mester a traha, ku nan a bende, ku esei a bini ku su mama. E mas importante ta kon bo a sobrevivi den henter situashon ei. Anto ki esei, ki efekto ei tin te awe den nos komunidat. Steven, nos a yega na final di nos programa. Mi ker yama bo danki i laga nos sigui riba e topiko den muchanan pa otro siman ku Dios ke. Ok, bon. Te otro siman.